Iglesia Jardín, desarrollando vidas victoriosas. Vamos a abrir esas Biblias y lo vamos a hacer en Juan 14:27. El tema de hoy es teniendo paz bajo la tormenta. Libro de Juan 14:27. La Escritura nos dice: les dejo un regalo, paz en la mente y en el corazón. Y la paz que yo os doy es un regalo que el mundo no puede dar. Así que no se angustien ni tengan miedo. No es ningún secreto, hermanos, y este día que festejamos a nuestras mamás, que el estrés, la preocupación de lidiar con una casa, para muchas mamás, yo creo que para el 100% de las madres no es fácil lidiar con los hijos, lidiar con un presupuesto, ¿verdad? Muchas veces poco, amén. Proveer para todas las necesidades de la familia. Hay madres que están acá que les toca ser mamá y les toca ser papá, y también les toca llevar la responsabilidad de su hogar. Y también hay padres, yo sé que hay muchos padres responsables que están acá, que también junto a su esposa, junto a su mujer, luchan y están luchando por sacar adelante a su familia, por sacar adelante a sus hijos, darles el estudio, darles el vestuario, la salud. Hay padres que están lidiando con un hijo enfermo, autismo, enfermedades motrices, algún hijo en silla de ruedas, con necesidades especiales, con necesidades bien específicas, y lidiar con todas esas cosas. Y aún más, a veces también les toca en su casa llevar adelante la salud de su padre, de alguna mamá, del abuelito, de la abuelita, y también les toca cuidarlos. Hay mamás que están acá que están cuidando a su mamá en su casa también, a pesar de con sus hijos también están cuidando a su mamá, están cuidando a su papá o a los dos. ¿Se imagina usted cuántas cosas hace una mamá? Amén. Así que ellas merecen un fuerte aplauso. Si usted es una de ellas, este aplauso es para usted. Usted se merece eso y más. Pero es una tormenta, es un estrés, es una preocupación llevar adelante todo eso. Y el mundo nos puede ofrecer muchas formas para manejar ese estrés. Hay hombres que lastimosamente el estrés de la vida, el estrés de tantas cosas, las preocupaciones los llevan a hacer cosas que no deben: el alcoholismo, la drogadicción, el juego de azar, etcétera, etcétera, por lidiar esa carga, por mejorar un poco la preocupación o la ansiedad que sienten de tantas cosas que la vida nos trae todos los días. Pero como siempre, el ser humano, nosotros, especialmente los cristianos, tenemos una guía, y esa guía es la palabra de Dios. Y la palabra de Dios ahora nos va a enseñar cómo podemos tener esa paz en medio de esa tormenta. Y como punto número 1 es reconocer que Dios está contigo. Reconoce, hermano y hermana, que Dios está contigo. Esta batalla no la debes de llevar sola ni solo. ¿Cuántos dicen amén? Dios está con usted, Dios está conmigo. O algo de lo más importante en nuestra vida entender, y nunca se nos debe de olvidar, que no estás sola, que no estás mamá sola, no estás papá solo, no estás hijo solo ni sola. Dios está contigo. Isaías capítulo 26 versículo 3, la Escritura nos dice: tú guardarás, amén, en perfecta paz a todos los que confían en ti, a todos los que concentran en ti sus pensamientos. Qué poderoso ese versículo, hermanos, porque ahí nos está diciendo algo bien importante ese versículo, y es la palabra
concentración. ¿Cuál es la palabra clave ahí? Concentran en ti sus pensamientos. Donde usted ponga su enfoque, eso crece. Alabamos a Dios. Aquello en que usted pone su enfoque, eso crece. ¿De dónde nace tanta preocupación y tanta ansiedad? En lo que tú enfocas tus pensamientos. Las mamás tienen un sexto sentido. Amén. Siempre andan pensando mal de uno. Amén. Voltea a ver a su hijo y hágale así: yo sé que andas en malos pasos, Yanira. Amén. Dice hermana Yanira que la mamá todavía le pega sus buenas regañadas. Cuando se tarda a traer las tortillas, cuando la manda a la tienda y se queda platicando con una amiga, se tarda 1 hora para hacer un mandado. Así que sale la hermana a buscarla y a darle sus buenas greñas. Siempre pensamos mal. Amén. Tienen esa cualidad. Pero lastimosamente también las mamás piensan de más en todo lo demás. ¿Y eso qué les trae a las pobrecitas madres? Preocupación, ansiedad. Piensan que se van a enfermar, que se van a morir, que se van a morir muy joven, que va a quedar el marido solo y la otra nueva que venga no les va a querer los hijos. Está preocupada, vive preocupada en todo tiempo. Y este hombre ya se tardó, ya tiene otro, y ahí vive preocupada totalmente. Usted como mamá, le voy a dar un consejo: concéntrese en Dios. Piense más en Dios. Piense en las promesas que Dios tiene para usted, estimada hermana. Piense en las cosas maravillosas que la palabra de Dios para usted tiene. Por eso dice la palabra que aquel que concentra en el Señor sus pensamientos va a tener paz. Alabamos al Señor. Salmos 46, versículo 1. Salmos 46, versículo 1, nos dice la Escritura: Dios es nuestro refugio. ¿Y qué es? ¿Quién es tu refugio? Dios. ¿Quién es su refugio, hermana? Dios. ¿Y qué es Dios también? Es su fuerza. Siempre, dice verso 1, está dispuesto. ¿Quién? Dios está siempre dispuesto a ayudar en tiempos de dificultad. Y verso 10 del mismo capítulo: ¿qué Dios quiere que haga usted? Quédese quieto y sepan que yo soy Dios. Toda la nación me honrará, seré honrado en el mundo entero. Cuando se escribieron estos versículos, hermano, Jerusalén estaba sitiada por los enemigos. Y el Señor, a través de la inspiración del Espíritu Santo, David escribe y dice: quédense quietos y sepan que yo soy Dios. Lo que Dios dice, hermano y hermana, esta mañana: relájate, tranquilízate, yo tengo el control. ¿Cuántos dicen amén a eso? Dios tiene el control de su casa, Dios tiene el control de sus hijos, Dios tiene el control del panzón ese de su marido, Dios tiene el control de su trabajo, Dios tiene el control de su salud, Dios tiene el control de sus finanzas. ¿Cuántos dicen amén? Usted debe de entender que no está sola. Cuando usted le llamen y está sola, no diga: yo estoy sola. ¿Con quién estás vos? No, aquí sola. No, aquí estoy con el Señor. El Señor está contigo siempre. Nunca te sientas sola. No, he quedado solita. No, no estás sola. Ni usted, hermano, está solo. Siempre Dios está con usted. Donde quiera que vaya, donde quiera que esté. Como hablábamos el jueves pasado, donde quiera que te encuentres, aún en la panza de un gran pez, como le pasó a Jonás, ahí estaba Dios con Jonás. Aunque el agua la tengas hasta por las narices, el Señor está contigo. Nunca estás sola. Nunca pienses que estás sola. Si concentras tu atención en el Señor, dice la Biblia, tendrás paz, tendrás tranquilidad. Segundo, para tener paz en medio de la tormenta, hay que obedecer los principios de Dios. Salmo 119, 165.
La fuente de la paz es la obediencia. Sí, eso dice la Biblia. Los que aman tus enseñanzas. Salmo 119, verso 165. Los que aman tus enseñanzas. ¿Qué dicen? ¿Qué dicen? Tienen mucha paz y no tropiezan. Ya sabes esto. La Biblia, déjeme decirle, estimado hermano, estimado amigo, la Biblia no es solo un libro de cuentitos. No es un libro para entretenerse. La Biblia no es solo un librito que ha aguantado todo lo que le han puesto ahí, como mucha gente habla de la Biblia. No, la Biblia, hermanos, es el manual de instrucciones de su vida. La Biblia es como el manual del propietario de su automóvil. Amén. ¿Cuántos de ustedes han comprado a un electrodoméstico y viene un gran libro así? Y usted dice: ay, qué pereza leer este libro. Conectarlo, vos, le dice la mamá a uno, conectarlo ahí, ponerlo ahí. ¿Y qué pasa, hermano? Se quema, aquella cosa agarró fuego. Porque antes de conectarlo, el manual decía: quítele los implementos, quítele esto y colóquele estos aparatitos así, para cuando usted los conecte no le va a agarrar fuego. Pero no se agarra fuego las cosas. Hasta el tinaco agarra fuego. Con agua llena, no se sabe cómo, pero agarró fuego. ¿Por qué? Porque no leemos, no nos interesa hacerle caso al libro. ¿Qué pasa con el vehículo si usted no hace los mantenimientos, no lo trata como dice el manual? Eventualmente esa inversión se va a convertir en una pérdida. Pues lo mismo sucede con nosotros. Si no obedecemos las instrucciones de Dios, la Biblia dice que aquellos que aman las enseñanzas, aquellos que hacen y son obedientes, van a tener mucha paz, van a tener abundancia de paz. Si en este momento quizás tú no tienes paz en tu vida, debes evaluar en qué, hermana, mamá, papá, está siendo desobediente a Dios. Alabamos a Dios. ¿O dicen amén? ¿O están contentos esta mañana? ¿Cuántos de ustedes no están teniendo la paz que desearían tener? Es que hay que evaluar a dónde estamos siendo desobedientes. ¿De dónde surge el estrés, la ansiedad? De la desobediencia. Porque no aplicas los principios del libro, del manual de tu vida, que es la palabra de Dios. Mire, las mamás son especiales. Y hay memes inundados en las redes sociales que las mamás les gusta decir a los hijos los versículos bíblicos. Mira, la palabra de Dios dice que te sometas a tus padres, que seas obediente, que honres a tu padre y a tu madre. ¿No es así? Hermanos, su mamá no le pasaba diciendo los versículos bíblicos, pero fíjense que ellas no lo aplican. Hay mamás aquí que son bien desobedientes de la palabra. Alabamos a Dios. Como el marido, ¿verdad? Que le dice la mujer, dice la palabra que te sometas al marido. Pero el marido es un gran desobediente a la palabra. Pero nos gusta tirarle los versículos a los hijos, tirarle los versículos a la mujer, y la mujer tirarle los versículos a los hijos, y al marido también le tira sus versículos. Dice la Biblia que los borrachos no van a entrar al reino de los cielos, te vas a podrir del infierno. Me gusta a ella decirle eso al marido, pero realmente no lo aplican. Somos buenos para tirarle versículos a medio mundo, pero los que nos tocan a nosotros no nos gusta aplicarlo. Amén. Si estás agobiado por la preocupación, el estrés, las tormentas que están viniendo a tu vida, quizás no estás obedeciendo mucho a Dios. La paz solo viene a través de la obediencia. Dice la palabra del Señor, hermanos, que el principio de la sabiduría es el temor del Señor. Cuando dicen amén a eso, que aquellos que obedecen al Señor tendrán abundancia de días. ¿Cuántos creen eso, hermano?
aplique la palabra de Dios en su vida. No solo sea buena para tirar versículos para allá y para acá, aplíquela usted también en su vida. Tercero, para tener paz en medio de la tormenta, hay que confiar en el plan que Dios tiene para usted. ¿Cuántos saben que Dios tiene un plan para cada uno de nosotros? Dios tiene un plan para mi vida. Usted nunca se ande quejando. Yo le decía a mi hermana, la esposa del hermano Santiago hace un rato, a veces nosotros nos quejamos, decimos, yo no sé por qué tuve la mamá que tuve. Una mamá que se descuidó de mí, una mamá que me abandonó, una mamá que yo no le interesé. Muchos acá quizás se criaron con su abuelita, alguna tía, porque sinceramente su mamá no quiso hacerse cargo de usted. Puede existir eso, y hay muchas historias sobre eso. Y usted dice, yo no sé por qué ella fue mi mamá, o yo no sé por qué tuve el papá que yo tuve, no sé por qué tuve un papá descuidado, un padre que me abandonó, que no se hizo cargo de mí, que nunca me disciplinó, que nunca estuvo ahí para mí. Yo le decía a la hermana, realmente esas cosas no las entendemos, pero nosotros sí debemos de tener en cuenta que no es cómo hemos iniciado la vida, hermanos, lo que importa, sino cómo la vamos a terminar. Eso es lo que vale la pena. Cómo vas a terminar el fin de tus días. Si tú no iniciaste quizás hasta de una relación que tu papá, ¿verdad?, no era el esposo de tu mamá, era el esposo de otra, y tú estás aquí, pero no importa las circunstancias con que viniste al mundo, pero Dios tiene un plan para tu vida, y a lo que Dios le importa es cómo lo termina, porque dice la Biblia, si eres fiel hasta la muerte, yo te daré la corona incorruptible de vida. Es como terminas la carrera, no como viniste al mundo, no como los padres que te tocaron, sino de la persona en que te convertiste, porque Dios tiene un plan para tu vida. Gracias a Dios lo que tuvimos una mamá responsable. Yo tuve una mamá responsable. Ya no fue tan cariñosa mi mamá, pero mi mamá fue responsable. Quizás usted no la tuvo, quizás, pero usted nunca debe dudar que Dios tiene un plan para usted. Amén. Proverbios 3, 5 y verso 6 vamos a leer. La Biblia dice, confía en el Señor. Tú no sabes por qué tuviste la infancia que tuviste, pero el Señor te dice esta mañana, confía en mí, dice el Señor. No preguntes, confía en mí. Es que cuando uno confía, uno no anda preguntando tanto. Mírame a los ojos, le dice la mujer. ¿Confías en mí? Sí. Yo no te he tocado la tarjeta de crédito. Y uno le cree a la jodida, ¿verdad? Porque está confiando. El Señor sí dice, si a veces le creemos a la mujer, le creemos al marido, ¿cómo no le va a creer usted a Dios, hermano? Confía en el Señor, como dice, con todo tu corazón. Es que Él me dice que me ama y me dice que me vaya mañana a la madrugada, me va a pasar recogiendo con mis tiriliches. Y le confía y le cree y dice que no va a aguantar hambre con Él porque Él va a trabajar, dice. Y le confío. Y aquí está aguantando hambre, ¿verdad? Pero le confió. Hermano, le creemos a la gente, le creemos a los políticos, le creemos a medio mundo, le creemos al alcalde, le creemos a tanta gente, y a Dios no le creemos. Por eso la Biblia nos dice, cree, confía en el Señor con todo tu corazón. No, y bien esa palabra, no, diga no, dependas de tu propio entendimiento. Busca su voluntad en todo lo que hagas y Él te mostrará cuál camino tomar. A menudo la vida tiene poco sentido. No entendemos por qué nacimos en ese hogar. No entendemos por qué tuvimos que crecernos con otras personas. ¿Por qué nuestros padres no estuvieron ahí? No entendemos
por qué sufrimos en esa niñez o en esa adolescencia lo que pasamos. No lo entendemos. No tiene sentido muchas cosas. ¿Por qué sufrimos lo que se sufrió? No lo entendemos. Muchas veces la vida no tiene sentido. ¿Por qué nuestro hijo se murió tan joven? Porque perdimos a nuestra mamá y ella con tanta vida por delante. No entendemos por qué nuestro padre se murió de insuficiencia renal. No entendemos por qué nuestro padre se murió de cáncer. No entendemos por qué murió en ese accidente esa persona que tanto amábamos. No lo entendemos. El Señor solo dice: no lo entiendes, solo confía de todo corazón. Aférrate a la verdad que Dios sí sabe y entiende por qué pasaron esas cosas. Y cuando lleguemos al cielo, el Señor nos va a explicar. Ahí vamos a entender las cosas que en este momento no tiene sentido, esas cosas que estamos pasando. ¿Por qué nuestro hijo nació con alguna enfermedad? ¿Por qué nació con problemas motrices? ¿Por qué nació con autismo? ¿Por qué nació con una enfermedad mental? No lo entendemos. En el cielo lo vamos a entender, porque Dios tiene un plan para nosotros. ¿Alabamos a Cristo? En ese proverbio encontramos 3 acciones que está de nuestra parte tomar. Primero, el proverbista dice: confía en el Señor de todo tu corazón. ¿Cuántos confían aquí? ¿Cuántos confiados hay acá? Confiados en el Señor, por supuesto. Dice: confía en el Señor. Esa es tu responsabilidad. Tu parte es confiar en el Señor. Aquellas mujeres que vimos en el drama estaban confiadas que Salomón, por la sabiduría que Dios les había dado a ese gran rey, él les iba a dar respuesta al dilema que tenían. Y se acercaron al rey para recibir justicia, pero confiaron en él. Nosotros nos toca igual confiar en Dios totalmente. Segundo, donde tenemos problemas es que no dependamos de nuestro entendimiento. Si nosotros, hermanos, creemos, a veces cometemos el error de confiar mucho en nosotros mismos, en nuestra propia capacidad, pero no nos damos cuenta que nosotros, la gran mayoría que están acá, el 100% diría yo, somos seres muy emocionales, que tomamos decisiones el 99.9% de las veces basado en nuestros sentimientos. Alabamos a Dios. Si no, no hubiera tanta cipotilla embarazada de 14, 15 años. Porque no se dejarían llevar, porque es una mala decisión salir embarazada tan cipota, sin haber salido de la escuela, sin haber tenido una carrera, sin tener a dónde vivir. Pero sucede. ¿Por qué? Porque confían en su propio entendimiento. Y por más que la mamá le diga: no, mira, eso no te conviene, mira, esa mujer no te conviene, no sé qué, ahí va. Porque es que yo lo amo, o sea, yo lo siento que es la persona idónea. ¿Y qué pasa después? Aquello que ya siente, hoy siento ganas de dejarlo. ¿Cómo hago para separarme de él? Antes el papá y la mamá le ponían las 1001 trabas, y ahora que ya está, ya no le gusta y anda buscando las 1001 excusas para dejarla. ¿Cómo es eso? Porque eres un ser emocional. Hoy quieres algo, mañana quieres otra cosa. Pides de vainilla y después estás pidiendo que te lo cambien del cono porque quieres de chocolate ahora. No, pero fíjese, pensándolo bien, déme de regreso el vainilla, fíjese. Ya me acordé que eso me hace daño. No, hermano, ¿sabe que lo peor es ir a una heladería donde tienen un montón de sabores? Ese es lo peor para uno. ¿Sabe qué es lo peor para ir a comer? En un restaurante que tenga 100 cosas para comer. Es lo más terrible, visitar un lugar. Yo fui una vez a un lugar con Jenny, The Cheese Factory se llama ese lugar. Dios bendito, ese es un menú, como que es un libro. No comimos nada.
Me dio decepción, porque todo estaba rico. ¿Y qué vamos a comer, pues? ¿Sabe qué? Mejor deme agua. Pues sí, porque, hermano, no sabemos ni lo que queremos. Si no, no hubiera tanto divorcio, no hubiera tanta separación, porque todo el mundo cambia de opiniones. El Señor dice: no confíes en tu propio entendimiento. El tercer paso es: busca la voluntad de Dios en todo lo que haces. Cuando hagas esas tres cosas, confiar en el Señor, no depender de tu entendimiento, buscar su voluntad en todo lo que haces, el Señor va a hacer el cuarto paso, porque es la parte de Él. Él dice que Él te mostrará el camino que debes tomar. ¿Cuántos de ustedes aquí necesitan tomar una gran decisión? Pues confíe en el Señor. No confíe en su entendimiento. Busque hacer su voluntad y créame que Dios le va a mostrar la decisión que debe tomar. Alabamos a Dios. Cuarto, pida la provisión de Dios. Para tener paz en la tormenta y tener paz en medio del estrés que vivimos, hay que pedir la provisión de Dios, porque está disponible para usted y para mí. Créame que Dios no le hace falta nada. ¿Se ha fijado usted que muchas veces le llegamos a pedir? Bueno, le pedimos comida al hambre y le pedimos cobija al frío. Con Dios eso nunca va a suceder, porque Dios tiene lo que usted necesita. Filipenses 4:6, donde nace la preocupación de tantas mamás, de tantos papás que están acá hoy, que necesitan algo y no saben cómo tenerlo. El Señor dice: no se preocupen por nada. ¿Cuántos de ustedes acá estamos preocupados? La Biblia dice: no se preocupen por nada. En cambio, oren por todo. Dígale a su vecino, orá por todo. Por todo orá, decirle. Por todo ore. ¿Por qué debe usted orar? Por todo. Ore por todo. Hable con Dios por todo. Por todo. Por todo. Amén. ¿Qué es todo? Es todo. Órele al Señor por todo. Se le está cayendo el pelo, ore. Se le infestó la uña del pie, ore. Le salió un uñero, ore. Pide a Dios por todo. ¿Ya no ve? Ore. Quiere andar hablando tantas cosas que no debe, ore. Cuando lo estén insultando, mejor ore. Para no decir algo que no conviene. Dame paciencia, Señor, con este tarado que no entiende, no comprende. Dame poder del Espíritu Santo para callarme. Señor, quisiera matarlo, este jodido, pero dame paciencia. Ore. Fíjese, yo entendí de que quedándome callado se solucionaban mejor los problemas. Cosa más rara. Porque cuando metía mi lengua, salía más jodido yo. No sé por qué. No sé si a usted le pasa eso. Sale uno más fregado. Hay que mantenerse uno callado. Ore a Dios por todo. Dice el apóstol: díganle a Dios. ¿A quién hay que decirle? A Dios lo que necesitan, Filipenses 4:6, y denle gracias por todo lo que Él ha hecho. A la mayoría de nosotros que estamos acá, a todas las mamás, les encanta preocuparse. Nos encanta preocuparnos, porque fíjense que cuando uno se preocupa, la preocupación a uno le da como un sentido de control, le da a uno aquel sentimiento de que estamos pendientes sobre aquello, y que mágicamente uno piensa en su ignorancia que por estar preocupado en ese tema ya se va a arreglar el problema. Nunca se ha arreglado algo por preocuparse, nunca. No, eso no sucede. La preocupación no arregla mágicamente tu problema. Pero la oración sí puede hacer algo por tu problema. La preocupación no arregla nada, pero la oración de fe mueve la mano de Dios. La mano de Dios se mueve en una oración de fe. Así que no esté preocupado, mejor ore con fe.
Llévate a este vecino desgraciado en el nombre de Jesús. Que se cambie de colonia. Está preocupado, ore mejor con fe. Que se vaya a esa cantina de su cuadra. Ore con fe. Estar hablando ahí que mira, te diste cuenta que esa cantina que han abierto, mira cómo ha echado a perder esta colonia. Ore con fe. Debe estar hablando con sus cheras de los problemas de su marido, que es un bolo perdido. Ore con fe. Que le salgan un par de cervezas envenenadas y lo lleve al hospital y eso lo haga recapacitar. Ay, que mi marido. Ore con fe. Está llorando, no arregla nada. ¿Cuántos creen que la oración de poder puede realmente hacer algo por usted? Elías oró y descendió fuego del cielo que consumió el sacrificio porque hubo alguien que ora con fe. La preocupación nunca le va a arreglar los problemas, querida madrecita. Pero ore con fe. Cuando usted sienta la gana de preocuparse, transfórmelo en oración. En el nombre de Jesús. Y dígalo, esto está hecho en el nombre de Jesús de Nazaret. Porque es lo que dice. Díganle a Dios todo lo que necesitan y dele gracias. Lo que predicó el hermano Nahum el jueves. Agradecido anticipadamente. Te pido por el perdido de mi hijo y ya te doy gracias, Señor, porque ese hombre va a ser un cristiano lleno de fe. En el nombre de Jesús te doy gracias. Aunque ahorita ande perdido en las playas del Cuco, no haya puesto, no haya lugar en ciudad. Pero la oración de fe sí puede hacer algo. Cuando tú oras así, sucede lo que dice Filipenses 4:7, el siguiente versículo. Así, cuando usted ora de esa forma, pide y pide con fe y le da gracias a Dios por el milagro, va a suceder algo. Viene después la paz de Dios, aleluya. ¿Qué viene? Diga la paz, la tranquilidad. Viene después de la oración de fe y la oración de gratitud, viene la paz. Quizás usted no está sintiendo la paz ahora porque no está orando. Y segundo, no está orando con fe. Tercero, no le está dando gracias ya a Dios por su milagro. Entonces, usted experimentará la paz de Dios que supera todo lo que podemos entender. Es increíble cómo Dios te ha respondido. Y usted dice, qué increíble. Yo le había pedido a Dios por eso, pero Dios no hizo eso, sino que hizo algo más grande. ¡Wow! Las cosas que hace Dios. ¿Por qué? Porque le pediste con fe y con gratitud. Tu marido no te puede resolver ese problema. Si ni la cinta de los zapatos se amarra bien. ¿Cuántos han visto Dora la Exploradora aquí? ¿Cuántos se acuerdan de Dora la Exploradora? Pobrecita Dora, toda la vida andaba perdida la pobre. ¿Y has visto la casa verde? Y sale la mamá ahí, pasmada, que está, mira, ahí está la casa verde. Si es que sos igual que tu papá, nunca encuentran nada. ¿Cuántos de ustedes tienen una hija que es parecida a ustedes? Yo tengo una que está arruinada, pobrecita, igual que yo. Si es que sos igual que tu tata, perdemos las cosas. En la mano lo andamos y lo perdemos. Hemos perdido los lentes puestos. Me he visto los lentes y no los andas puestos. Ay, bueno, es que estaban puestos. Las llaves del carro, la cartera, la eterna perdición de las cosas. La paz de Dios dice que cuidará su corazón y su mente mientras vivan en Cristo Jesús. El verso 7 es la respuesta a la preocupación. ¿Cómo podemos tener paz en medio de la tormenta? Orando con fe, dándole gracias a Dios. Y Dios dice que con su paz cuidará nuestra mente y nuestro corazón después de transformar la preocupación en oración. Todo lo que le preocupe, hágalo una oración. Crea en el nombre de Jesús la respuesta de Dios y tenga paz en su vida. Usted puede orar o puede preocuparse. Puede orar o tirarse de un puente. Puede orar
o matar al marido, puede orar o regalar a los hijos. No sé qué usted va a hacer. Yo le recomiendo que ore, pero pídale con necesidad a Dios. Órele con necesidad y las cosas van a cambiar. La conversación más importante, hermanas, no es con sus cheras, con sus amigas. Yo más bien le diría, aparte de esas viejas chambrosas que tiene de cheras, que no sirven para nada, y hable más con Dios. Hable menos con los cheros, con las cheras, y platique más con Dios. Hable más con Dios. Ya deje de estar aterrando tanto a su mamá con los problemas que usted tiene con el marido. Y la pobre viejita se apenas se pone los zapatos. Órele a Dios, hable más con Dios. Y además es un grave error andarle contando las debilidades propias a otra gente, porque usted no sabe quién es su amigo o quién es su enemigo encubierto de amiga, que necesita saber las deficiencias que usted tiene para atacarla después. Porque los Judas están en todas partes. Los Judas están en todas las familias. Los Judas están en todas las congregaciones. Los Judas están en todos los grupos de amigos. Tenga cuidado, mejor hable con Dios, platique con Dios. Y por último, recibamos el perdón de Dios para tener paz. Mire qué interesante esto. Romanos 5, verso 1. Para tener la paz en medio de la tormenta, en medio de esta vida tan estresada, necesitamos el perdón de Dios. Dice Romanos 5:1, por lo tanto, ya que fuimos hechos justos a los ojos de Dios por medio de la fe, tenemos paz con Dios. Tenemos paz con Dios gracias a lo que Jesucristo, nuestro Señor, hizo por nosotros. La paz es el resultado de tener a Cristo y haber recibido el perdón de los pecados. Eso trae paz. Ahora, el día de hoy, usted quizás creerá que su vida es tan estresada porque tiene una mujer que no lo comprende, tiene hijos que no le agradecen, que no le reconocen, y eso usted piensa, no tengo paz en mi vida porque mi marido es un hombre atento, etcétera, etcétera. Usted tendrá sus circunstancias. En el trabajo no me aprecian, el trabajo está muy duro, o la economía, eso es lo que me está quitando la paz, piensa usted. Pero realmente esa intranquilidad es que quizás no estamos en armonía con Dios. La Biblia dice que debes, como Dios siempre está con nosotros. ¿No te creen eso? Dios siempre está contigo. Pero aquí viene la cascarita. Pues sí, Él anda contigo, pero no está en buenos términos contigo. Está duro. Pues sí, Él está contigo, pero no está muy feliz contigo, que se diga. Y la Biblia dice, hermano, que ay de aquel que se mete con el Dios vivo. Pues sí, Él no está tan contento con nosotros. Mi abuelo era un hombre tan tranquilo, tan alegre, positivo, mi abuelo. Pero una vez, no sé cómo, ni me acuerdo, porque así somos muchos de nosotros, le falté el respeto, no sé cómo. Y mi abuelo estaba enojado. No me hablaba. No me hablaba. Yo buscándole helado y no me hablaba. Si él estaba enojado.
Es cuando la mujer se enoja con uno, ¿verdad? Y está de lado en la cama y uno se le acerca de ladito y ella se aparta, y uno se le acerca más y ella se aparta. Se cae de la cama ella y uno se cae también y se sigue detrás de ella. Salimos al parqueo y salimos a la calle y ella se va apartando y uno va, porque está enojada con uno. Pues sí, vive contigo en tu casa, pero no está contenta contigo. Así es Dios también. Él está contigo siempre, pero estás en armonía con Él. Todos hemos cometido errores, hermano. Yo no estoy diciendo que yo estoy absuelto, no. Todos hemos y cometemos errores contra Dios. Le hemos ofendido, le ofendemos. Nadie es inmune a no ofender a Dios. Todos lo hacemos. Esos errores nos hacen sentir culpables. Y la culpa no trae la paz a la vida de la persona. La culpa lo que trae es ansiedad, es estrés. La culpa jamás le traerá felicidad a la vida de alguien. Cuando sabes que has ofendido, cuando sabes que has faltado el respeto a Dios, que le has faltado el respeto a tu padre, a tu madre, a tu cónyuge, le has faltado el respeto a tus hijos, aquello en tu corazón no es felicidad, lo que hay es culpa. Y la culpa aleja la paz de Dios de nuestra vida. Quizás tú te culpas el día de hoy, porque no fuiste quizás una mamá muy presente en tu casa. Tus hijos se criaron así, más o menos. Y dices, debí haber dedicado más tiempo. No estuve ahí. Quizás fuiste un padre que abandonó a algún hijo por ahí. Y eso siempre te ha traído culpa, te ha traído ese peso a tu corazón. Abandonaste a tu familia, hiciste otra, pero en tu corazón está el error del pasado. Y lo que causa el ofender a Dios es intranquilidad. Porque es el mismo Espíritu de Dios que te está diciendo esta mañana: necesitas ser justificado por la fe en Jesucristo. Necesitas ser lavado con la sangre de Jesucristo. Miqueas capítulo 7, versículo 18, la Escritura dice: ¿dónde hay otro Dios como tú? ¿Por qué? Porque Dios, hermano, perdona la culpa. ¿Quién es Dios, hermano? Es alguien que perdona la culpa. También es alguien que pasa por alto los pecados de su preciado pueblo. Dice que Dios no seguirá enojado con su pueblo para siempre, porque tú te deleitas en mostrar su amor inagotable. Amigo, amiga, hermano, hermana, Dios se deleita en mostrarte misericordia, en mostrarte perdón, en mostrarte, hermano, de su amor, porque Él te ama, Él quiere perdonarte, Él camina contigo. No estás en paz con Él. Jesucristo dice: ponte a cuenta con tu adversario mientras vas con Él en el camino. Todavía hay tiempo para que tú puedas recibir el perdón de Dios en tu vida. ¿Y cómo lo recibes? Recibiendo a Jesús como el Salvador, como la propiciación de tus pecados, para que tus faltas sean borradas por la sangre que quita toda mancha, que quita toda ofensa, que lo borra delante de Dios, para que recibas hoy, esta mañana, el perdón de tus pecados. Muchos creen, hermanos, que vivir una vida con menos estrés es algo difícil de alcanzar. No, es algo que está disponible para nosotros si recibimos el perdón de Jesucristo. El orden que viene cuando nos ponemos de acuerdo a la voluntad de Dios. No importa lo que estés pasando en tu vida, este día puedes vivir en la paz de Dios. Nos ponemos de pie. Jesucristo nos dice en Juan capítulo 14, verso 1: no se turbe vuestro corazón. Confía en Dios y confía también en mí. ¿Qué hay que hacer? Confiar en Dios. Cierre sus ojos. Padre,
Hoy, esta mañana, hemos meditado en tu palabra, necesitados, Señor, de recibir de parte de ti ese perdón, recibir de ti, Señor, ese lavamiento, ese perdón, Señor, que trae paz contigo. Nos despojamos de nuestra altivez y nuestro orgullo y te pedimos, Señor, que nos limpies, que hagas algo, Señor, maravilloso en nuestra vida con el poder de tu Espíritu Santo, que nos hagas, Señor, renacer a esa esperanza viva a través del sacrificio de Jesucristo.